Balaygi tinaysayangkat a drug bypass operation. Iti barangay Upon, Pinili, Ilocos Norte. Babaen ti panagbinulig ti Provincial Drug Enforcement Unit. Iti Ilocos Norte Police Provincial Office. Ken ti Pinili Municipal Police Station. Babaen ti panangidadaulo ni Police Captain Kester Arellano no Sadino at tinagbali na suspect ket ni Filemon Benavides na asawaan agtawen 54 may sa Manalon kenuda Duma ket partidor at taga-barangay Upon, Pinili, Ilocos Norte. Sigon ken ni Benavides ket haan na akukwa dagiti naala kanyana nga innem asasye at dagitoy ket mapapati may pawila droga ken adda ti may sa 1,000 peso bill ang nagbalin abay bas money. Bisa din pagpatan. Ano po brand din? Partidor. Labay ka para party? Bayag. Kahit man ko nang garita pasama ko. Dito, Chino, gusto din para dito. Hindi mo nga ko dito man. Hindi mo nga ko dito yung pag-inko ada kanya pagkarating kargada kanya. Labay ka para party tata? Yung bayag. Taga ano kayo? Nagitiyo po. Barangay? Trimo. Nagkapumpatay gayo. Iya ko nagparty ma'am. Tinalpas na nagparty, nag-agad sigod. Yun, haan ma'am. Sa palamin tinaglako ma'am. Sigon ken ni Police Captain Kester Arellano, acting officer in charge ti Pinili Municipal Police Station, ket nabayagdan aman manmanan dagiti pa nagoperar na iti mismo pay nga uneg ti barangay da. En baga pa iti pulisya nga adu ngamin dagiti maipadpadanon kadakwada ana duma-duma nga individual ti agturturong iti barangay da. Tapno di kasta ket mapanda gumatang ti may pawil a droga. Ay when detoy natiliw tayo tatakit newly identified detoy nga street level individual. Detoy ket partner wenuhan aglako iti karne iti tiandaan dito ili nga Pinili. Iso ti pagbebegan na deta. Ken adu ngamin iti reported kanyanan talagang di kita sumsumret ket talagang di mismo nga barangay da iti danunen da di gitu ko. Di gitu mapan nga buyer ken no anaman pay iti pagtransakan ng sa tatay na pasama kita. Sir, aside iti oneg ti barangay da, sa dinupay iti pag-operaran na sir? Dito imot lang, kang ronaan dito barangay da nga barangay po. Okay. Nabayag tayo man-manan dito yun? Well, nabayagin. Actually, hanlang dito ada giti series ito ko nga naging DJ transaction ket hanga napultuloy. Okay, so nga ang baglangan tatakit nagbalay. Sir, aday iti pakainaigan na karagitay balayging naobraan mat lang iti probinsya tayo, iti dito pag-alalaan at supply na sir? Adam lang ta dito ket may samat lang iti pag-alalaan da. Isungarod nga dito ti maipid-feedback kanya tayo dito tumultulong kanya tayo babay dito itetedang information kanya tayo. Okay. Sir, kumusta ngamin iti illegal drugs iti Pinili Ilocos Norte aside kanya na adapay lang digitay pada na nga agisay siyang katikas yung aktibidad sir? Adalata babay iti information na sumusang kanya mi adalata. Okay po. Adalata ti kasta nga agar-arami so nga di ka matamot na tagsarsardag. Iti kasto yung operasyon nga maaramid kanya da. Kasi ti amo migat nagsardengen kasi amo tayo nga iti Pinili ket drug-free municipality yes MDJ lang nakadado pa lang amin ti Manggundaway kina drug-free municipality mi kasto nga tattao. Dati nga ta kinarigat ti panagbiag iti nangiduron kanya na string agarami ti kastoy. Ang kubat nga maibagat ti kinarigat ti pinagbiag kasi nukit kita dito ili nga Pinili nukit kita napintas mo iti pagbiagan dito isunod nga adalang siguro dito syempre naggamit ka ngamin, kailangan nga sustinaram mo iti pinag-usar mo. So nga, di kita ti aramin na nanukan, naglako pa inukan. Okay. Mapilamanen ti kapulisan iti Pinili, Ilocos Norte. Nga idyanda kumanda iti kastoy nga aramid. Tapno di kasta ket handa amatiliw, gapo iti panagilako ti may pawil a droga. When di nga rod nga agyam-yaman ak, di kita tumultulong kinyami, agi kita ti informasyon, di kita mang teteti
kuha di kita gustoy, no di kita pag agsabeng talaga mga sutanta ti gustoy nga operasyon kanya da isang oras nga ti kunak na rod, umay kay ti opisina mi no kaya ti agbalbaliw tag surrender kayo. Yes, sir. No di kay agbalbaliw talagang maisutan kayo ti operasyon nga gustoy nga anti-illegal drugs. Iso nga di mi kay atin nga agsubli ti pinili dati nga nagulo ken adda kastoy nga mapaspasama kasi amo tayo nga tiili tayo ti pinili iti suporta iti mayor tayo ni Honorable Romel Labasan kasama iti Vice Mayor tayo ni Honorable Maynard Francis Pumanglag iti suporta iti PNP kanyadang iteted kasama iti ti tumao dito iling nga pinili nga kasot suportada iso nga di mi kumamat kaya atin nga agsubipay gusto nga mapaspasamak ti iling at damat at tamat agar arami diti madi iso nga agtultuloy ka tamat nga agarami ti anti-drug operation against Kanyada. Okay po. Para ti JZQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.